Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning Jun shata 23 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Majan bai byin wa ai kaw na pat tawn da ai Nalung mare lapran tsang jawng hpe dai ning na hpaji ladaw kawn bai hpaw sharin sa wa na re lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Nalung mare gaw anhte ginjaw ginra hte ni kahtep ai shara rai nna, anhte kashu kasha ni a hpaji lam mung hpang hkrat n mai ai, ni nawn ai kahtawng na ma ni laika hpaji lu sharin na matu re nga nna, Namsan Yang ginwang daw hpaji du shara kaba Lahtaw Zau San tsun ai. Dai Nalung mare gaw, anhte ginjaw ginra hte ma ni dik htum re ai, anhte kashu kasha ni a hpaji lam mung hpang hkrat n mai ai, ni nawn ai kahtawng jawng shara magup na mung mai byin yang gaw, dai Nalung jawng kaw hta tsang jawng re majaw, dai kaw yawng shinggyim lu lung la re yang mung, grau hkrak ai ngu lam, yawi shada lam ni mung nga. Bai na anhte ginjaw ginra hte ni ai majaw, shi gaw shahkring hkra kawan katsan, hkawm sa hkawm wa ma, ni nawn ai re majaw, grau na madung jawng dai hpe lu hpaw hkra ngu na yawi shada. Nalung mare hta lai wa sai ten gaw lahta tsang du hkra hpaw ai rai tim, masa lam amyu myu a majaw dai ning gaw lapran tsang daw du hkra hpaw sa wa na re. Ya aten jawng ma jahpan gaw marai 70 jan rai sai rai nna, shara shara num marai 10 jan rai sai lam chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai Nawng Hkying mare na, hpyen yen jawng ma ni karum ningtum ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Ya ten hpyen yen dabang kata na jawng ma ni, langrung langrai hte laika buk, kachyu, jawng bu hpun palawng ni, lanam ladaw re majaw, jawng ni grai ra ahkyak nga ai lam, dabang lit nga ni shana wa ai kawn chye lu ai. Dabang kata na ma ni jawng hpe gaw Nawng Hkying mare na jawng hta jawng laika sharin nga ai rai tim, ma ni a langrung langrai ni grai yak hkak nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Nawng Hkying mare hta hpyen yen ai mare masha ni gaw, awng me chyit, awng me nit hkan na mung masha ni shata mali jan koi yen nga sai rai nna, ya gaw jawng lung aten du sai majaw, ma ni a matu ra kaji ra kaba yak hkak nga ai lam sagawn chye lu ai. Danai Lidu lam ntsa Jahtu Zup mare na hpyen yen mung masha ni shanu machyu na matu gaw gap da ngut sai hpyen yen ginsum akyu hpyi ap hpawng hpe Jun shata 22 ya shani galaw ai lam chye lu ai. Ndai hpyen koi yen ginsum hpe Kamai ginwang rung ni masat da ya ai shara hta galaw da ai rai nna, KBC nawku hpung komiti ni lit la woi awn let lai wa sai shata kaw nna, hpyen koi yen mawga ginsum nta gap shajin hpang wa ai re hpe chye lu ai. Jahtu Zup mare na mung shawa ni gaw ginra pyithu sit hpung ni mare kata laknak kaba gap bang ai lam ni galaw ai hta mung shawa dum nta wang ni hkan wa hkrat kapaw nna mung shawa hkra hkala ai lam ni byin hkrum ai sha n-ga, mare kata hkan gasat gala majan ni laja wa yang mung shawa ni hkra machyi wa na hpe hkrit tsang ai majaw ya na zawn hpyen koi yen ra wa ai re hpe chye lu ai. Hpyen yen nta ginsum ngut kre sai re majaw, ya aten hpyen yen htinggaw 75 nga ai hta, la marai 131, num marai 145, yawng 276, dai hpyen yen shara kaw koi yen nga sai lam shi sawk lang yaw ai yung tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.